Тхьэзэплъ Фозий, си лъахэ. Иретхъу си щхьэцыр гущӏэгъуншэу, си гъащӏэр хуеймэ ирекӏуэщӏ. Сыпсэуфынкъым сэ уэрыншэу, сыхуейкъым лъахэ сэ нэгъуэщӏ. Сэ жэщи махуи еш сымыщӏэу, мы щӏыгу гъунэншэр щӏэсщыкӏынщ. Уэ псалъэ дахэу пхуэзгъэфащэр сыпсэухункӏэ къэсщыпынщ. Бырмамыт Фуас дунейр къутэжыху. И тыгъэ лъапӏэт ар си лъахэ дыщэм, жьэгу пащхьэ мафӏэ, гукъыдэж, насып. Иджы хамэщӏым щикъухьа си лъэпкъым и гуауэ хьэлъэр сакъыу къызощып. Си хэку щэджащэр нэхъ спэӏэщӏэ хъухукӏэ, сэ зэпысчыхукӏэ гъуэгужь сысымейр, Си гущӏэм лъахэр нэхъри къохуэбылӏэ, псэунщ си лъахэр къутэжыху дунейр. Инэмыкъуэ Мулид, сыхэт сэ? Тырку щӏыналъэм сыщыпсэумэ, си лъэпкъыцӏэщ Тырку. Хьэрыпыщӏыр лъахэ схуэхъумэ, сэ къысфӏащ хьэрып. Щэхуу щыӏэм я нэхъ икӏэр куэдрэ къызапэс, псалъэу щыӏэм я нэхъ жагъуэр сэ къысфӏащ хэхэс. Сыщыпсэуми къэрал ӏэджэм сэ сыхъуащ хэкуншэ, Я дэ ди Тхьэ, хэку зимыӏэр сыту насыпыншэ. Елмэс Аулэдин. Тхыдэм и къэхъугъэм псыхьэлъахуэу ди адыгэр губгъэм ирипхъащ, ӏэджэр хьэрыпыбзэщ зэрыпсалъэр. Нэхъыбэж тыркубзэм илъэхъащ. Щыӏэщ инджылызыбзэм иритеуи, франджызыбзэ фӏэкӏ зымыщӏи сыӏущӏащ. Е тыркубзэр и анэдэлъхубзэу къэзыбжыж адыги сепсэлъащ. Сыӏущӏакъым адыгэбзэ екӏукӏэ зи гупсысэр къабзэу зышэщӏыф. Сыӏуплъакъым мыхъуми зи унэцӏэр адыгэбзэ къабзэкӏэ зытхыжыф. Сафӏэнакъым ахэм, сегиякъым. Сигу ящӏэгъуу яӏэр скъузыжащ. Хэхэс цӏыху зи хэку зыфӏэкӏуэдахэм, сынэщхъейуэ я щӏыб сиплъэжащ. Сыт ящӏэн абыхэм, сыт я махуэ? Сытри я пщэдейуэ нэху къекӏын? Гъащӏэ зыфӏэмыхьэм и хъарыпым, тхыбзи бзэи сыткӏэ ягу къэкӏын? Ди адыгэ хабзэм и къабзагъри хамэ лъахэм куэдрэ щахъумэн, дуней ин, Кавказым щипкӏутыкӏми, щхьэ адыгэр пхуат жыхьэнмэм? Тхьэзэплъ Фозий. Адыгэм илъ ӏэлыр щожэхри си лъынтхуэм. И бзийхэм сагъафӏэу сесакъым хэку дыщэм. Хэку-анэм и жьыбгъи нэкӏущхьэр къимыст. Зигъэщхъыу хэку-анэр къиплъакъым си гущэм. Бзэрабзэу хэку-анэр пӏэ лъапи темыст. Сэ нэкӏэ згъэвакъым уи бгыжьхэм я уэси, Сисакъым Бахъсэни, Тэрчыжьи я куэщӏ. Къэзмыщӏэу хъыджэбзхэм я плъэкӏэм и уаси, Псэр хуэлӏэу си лъахэм илъэсхэр мэкӏуэщӏ. Сыт щхьэкӏэ сигу хэщӏрэ? Хамэщӏ сыщыпсэуми, сэ куэдрэ, сэ куэдрэ уи къуршхэм сопщӏыхь. Уи гъавэр бэгъуэным, щӏэжьейхэм хэхъуэным, си гуащӏэр хуэсщӏыну сэ сфӏэфӏт щхьэузыхь. Адыгэм илъ ӏэлыр щожэхри си лъынтхуэм, си гущӏэм и мафӏэ къэхъункъым щыкӏуэщӏ, мы си псэ ешари, си гуауи, си гуапи, изолъхьэ си лъахэ сэ нобэ уи куэщӏ. Тхьэгъэзит Рэфикъ псэр мэгугъэр, мис. Пщэдджыжь дыгъэ хуэму уэгум къихьэм хэкужь гъуэгум уэ утрешэж. Телъщ лъэмыжу а гъуэгуанэм си псэр, хощӏ мы си гур, сыкъогъанэр, мис. Уи нитӏ нагъуэм щӏызолъагъуэр лъахэр, Кавказ бгъуэщӏу зэгуэр тфӏэкӏуэдар. Хэкӏкъым пщӏыхьым ӏуащхьэмахуэ дадэ, псэр мэгугъэ, езэшами, мис. Зэхудощӏыр ӏэплӏэ зы дыхъуауэ, уэ сэлам псалъэншэу къызохыж. Си пкъыр къонэ, псэр нысфӏэпхъэрауэ, уэ уи гъусэщ, сыхуитыжкъым, мис. Гугъапӏэншэм къысфӏыщӏеху си нэпсыр, ауэ жыӏэ, уэсэпс налмэс ткӏуэпсщ. Укъемыуэ сигу, къыздэщтэ тыгъэр. Хамэ лъахэм ибэмпӏыхьар, мис. Инэмыкъуэ Мулид, ар гъэгъэнщ. Бейщ си лъахэр дыгъэ бзийкӏэ, дыгъэ бзий щыӏэху. Хъункъым лъахэр нэхъ тхьэмыщкӏэ, ар гъэгъэнщ кӏуэтэху. ӏуащхьэмахуэ зиӏэтауэ ещӏ ӏэдакъэжьауэ, Поплъэ ӏуащхьэр си лъахэгъухэм илъэс ӏэджэ щӏауэ. Мазэ цӏыкӏум дыгъэ бзийкӏэ лъахэ псор щӏегъанэ, Умыкӏуэж, къызжеӏэ мазэм, мазэм ещӏ гукъанэ. Хуэзэшынкъым псэр хамэщӏым, хьэкъыу мэхъу си фӏэщ, Хъуащ мы си гум махуэ къэскӏэ гурыфӏыгъуэ хуэщ. Уэсэпс ткӏуэпскӏэ пщэдджыжьыпэм удз гъэгъар мэгъуэг, Хэку дахагъэм нэху щыхункӏэ псэ ешар щӏобэг. Бабыгу Эргун, упщӏэ. Мазэм зегъазэ, дыгъэм къегъазэ, жыӏэ, сыт щыгъуэ декӏуэлӏэжыну? Уэсыр къехуэхмэ псыуэ мэткӏужыр, жыӏэ, сыт щыгъуэ декӏуэлӏэжыну? Хуиту дыпсэууэ, ди гур имысу, кхъэм дынэмысу дынэсыжыну? Бырмамыт Фуӏаз, щыӏэкъым пэсщӏ. Мывэ фӏыцӏэшхуэр къыщӏэплъэнщ уи нитӏым, Хьиса и лъахэм ар щожей и куэщӏ. Къызэщыунщи удз гъэгъа дахащэр ӏэр ныхуэпхьамэ, тещхьэлъэнщ уи ӏэщӏ. Фщымыхъу а жысӏэр псалъэ зэфэзэщу. А жысӏэм нобэ щыӏэкъым сэ пэсщӏ. Хэкужь и мыви и дахагъи хуэлӏэ къысфӏощӏ ихьауэ нобэ щӏапӏэ нэщӏ. Щхьэгъубжэ лъабжьэм зыщеӏэт жыгыщӏэм. Абдж зэщӏэлыдэм доджэгу дыгъэ бзийр. А псор илъэтмэ, хъунущ зэуэ гущӏэр, бзууншэ абгъуэ, бгынэжа псыкъуий. Ансыкъуэ Зулфикъар Си сабийгъуэм и уэрэд. Си гуапэщ жэщ къэсыху слъагъуну пщӏыхь. А пщӏыхьхэм хэту щытмэ Къэбэрдейр. Къысфӏокӏри си бгъэм си гум къелъэтыхь. Кӏуэжынт лъэкӏамэ си хэкужь пщэдей. Каир, Дамаск, Амман сэ сыщыдэткӏи, щызгъафӏэр си гупсысэхэм уэращ. А къалэхэр щрырет фӏы дыдэу хэткӏи, хэхэсу гъащӏэр ахэм сэ щысхьащ. Сэ Истамбыл бэзэрым сфӏэфӏщ сыкӏуэну, щызэхызох абы фӏэхъус апщийр. Апхуэдэм деж си нэпсхэр къысфӏекӏуэну хьэзыр сыкъохъу, сыхуэдэу сэ сабийм. Упсэу апщий, стыжамэ сэ жэуапыр, си адыгагъэм си щхьэр сегъэӏэт. Хэкужь къикӏахэм сокъуз я ӏэр гуапэу, защызмыгъэнщӏу куэдрэ сабгъэдэтщ. Апхуэдэм деж Босфорым техьэ пшагъуэм Полъэщыр си гум дыгъэ къыщепсыр. Сыпхоплъри пшагъуэм сэ солъагъу си вагъуэр, си ӏуащхьэмахуэ щыгу щызэщӏэнар. Си сабийгъуэм и уэрэд мыр хъуауэ къыздызохьэкӏ сӏурылъу Къэбэрдей, си дуней, си дуней. Тхьэр къызэхъуэхъуауэ узиӏэщ уэ, гъэнэхуу си пщэдейр. Тхьэгъэзит Рэфикъ гупсысэ жагъуэм. Щызэтрихьэм, щызэтрихьэурэ, гукъеуэр пшахъуэу мы си гум из хъуащ. Сыныхэщатэм, сыныхэщатурэ, гупсысэ жагъуэр псэфылъэм къэсащ. Нэпсыр хэдгъаткӏуэм хэдгъаткӏуэурэ, ди гуауэ фӏыцӏэр хы фӏыцӏэм из хъуащ. Уэ укъысхуэплъэм, сэ сынэплъэжу, ӏуфэ зырызым дыкъыӏунащ. Си плъапӏэ нэхум гугъэр хэзмыхыу, махуэ къэкӏуэнум сэ сыпэплъэнщ, уи пӏэкӏэ башым ӏэплӏэ есшэкӏыу, сынэкӏуэжыхукӏэ гъащӏэр хьэлъэнщ.